Om Swastiastu. Salam hore. Halo Sahabat STI Bali, ketemu lagi bareng tiang Kucita Dewi. Nah, tetap dalam acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Dan tidak jauh-jauh, hari ini juga Kucita bakal ngobrol-ngobrol bareng seniman drama gong. Siapakah beliau? Nah, sebelum kalian tonton lebih lanjut, sekali lagi Kucita ingetin, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Nah, biar kalian nggak penasaran, langsung aja kita bakal ngobrol-ngobrol bareng beliau. Beliau adalah Ibu Mongkek. Om Swastiastu. Swastiastu. Aduh, lama tak jumpa. Nggih. Padahal niki tiang sebenarnya ada hubungan. Nggih, ya, nggih, ya. Nggih. Tiang juga baru tahu beberapa, ya, beberapa tahun niki lah. Iya, tiang juga baru tahu juga nika. Nggih, nggih. Kalau enggak waktu niki sempat ketemu di Legian waktu di rumahnya Pak Dek Sukadegan. Nggih, nggih, nggih. Patut, nggih. Tapi tiang gini ya. Usap. Maklum aja orang udah tua. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Ternyata niki nak seniman ada hubungan keluarga ternyata ya, Ibu. Nggih, aduh, nggih. Punapi gatra niki? Nggih, astungkara becik. Kena nggih, nggih, meskipun astungkara. Dalam situasi seperti saat ini. Nggih. Nggih. Nah, tiang mau ngajak ngobrol-ngobrol Ibu terkait Ibu terjun di dunia seni, khususnya nika kan ring drama gong. Nggih. Sebelum nika tiang mau tanya, asli nama nika memang Mongkek nggih? Dan nika nama di panggung nika. Nama di panggung. Nama asli tiang Ni Made Sasih Arini. Ni Made Sasih Arini. Joh saja nyaplirne ke Mongkek nika. Iya, iya. Nika Ibu tahun berapa pertama kali kenten terjun di dunia drama gong? Terjun di drama gong ke ya, asal mulanya ya iseng-iseng dulu lah di kampung ke, tahun 68 ampun tiang ring kampung, ampun kenten, lanjut tiang ke ring SMP, ring SMP dumun, nggih. Ampun kena setelah SMP kelas 3, tiang ampun mulai kenten ya ngebon, tapi ngebon drama kecil lah juga, drama di kampung juga di Selat, Selat Blakiuh nika. Nggih. Kenten. Ibu aslinya dari mana? Dari Cau Blayu. Oh, Blayu, Tabanan. Tabanan. Oh, iya, iya, iya. Merabian hijrah lah mriki. Mriki, ke hijrah. Ubung, nggih. Hijrah lah mriki ke Ubung, Ubung, nggih. Dengan Rabinda yang juga ampun almarhum mungkin nggih. Almarhum, iya, nggih. Raja Buduh yang pada saat itu sampai sekarang belum bisa ada yang menggantikan Raja Buduhnya. Pak D. Ah, Pak D. Pak D. Dana. Dana. Sampun almarhum. Nggih. Nggih, iya. Nika waktu bajang pun nika niki. Nggih. Nika tertarik ke drama gong langsung napi wenten kesenian yang lain? Nah, ten, anu, apa, waktu di sekolah nih kan, tari, tari napi ya istilahnya ke, kayak tari piring, tari Hindu, nika bisa janger, kan. Oh, ya. Janger, nggih, janger ke dari kelas 3 SD, kelas 3, kelas 4, kelas 5, kelas 6, terus jadi janger, gitu. Nika Ibu secara otodidak napi memang wenten keturunan seni? Keturunan seni, wenten, ya, wenten. Ya, ya. Bapak tiang jadi topeng dumun, ngigel topeng ampun nggih. Ibu tiang arja, ya. Berarti secara tidak langsung itu Ibu juga tertarik dengan kesenian, kan kenten nggih. Nah, lanjut malih. Balik lagi. Kok bisa meneruskan dan menekuni drama gong? Kedah di SMP suba nyemak ngigel drama gong ben bon-bonan niki SMP, aduh SMP tiang nu melali. Aduh melali milah sing mikirin kenten. Natural aja niki, natural aja. Empun ya dari drama, didengar mungkin ada ya dari mulut ke mulut, kenten. Akhirnya tiang sekolah ring SMEA, dari mulut ke mulut, oh, ditu ada pemain drama, oh, kenten. Akhirnya tiang dicari oleh, apa, ikut drama Kerta Budaya, pertamanya tiang ngebon drama besar ke, waktu saman ada Umbara ke, waktu tiang SMEA, pun kenten, drama Selat, ya, guru tiang ke yang menghubungi dari mulut ke mulut, oh, dini ada pemain drama, oh, kene, kene, kenten, menawi, akhirnya tiang dicari, mau karena memang juga seneng, kenten. Iya, iya. Nah, nika waktu jadi drama gong, Ibu langsung sebagai dayangnya? Pertamanya jadi putri. Oh, waktu, jadi waktu di kampung nika jadi putri. Jadi putri, heeh. Akhirnya tiang masuk di DKD, tiang jadi dayang. Terus setelah jadi dayang, banyak pemain dramanya sakit karena acara full, akhirnya tiang dipakailah juga putri waktu di DKD nika, kénten. Sampai tiang dijailin sama almarhum Pak De Suwana nika, sama Pak De Midep nika. Sing dadi putri duplakin karena tiang pendek, sing dadi putri duplakin. Mukane manis, cocok jadi putri, digituin tiang. Iya, iya. Nah, nika dari berarti SMA, SMP, SMA. Nggih, sampun, sampun ngebon, pun ngigel-ngigel kan kénten nggih. Wih, masih sekolah tapi sudah terjun nari ke mana-mana. Nah, sampai akhirnya Ibu dikenal sebagai Mongkek. Nah, kok bisa Mongkek? Gimana asal mulanya nika? Nah, jadi Mongkek nika waktu judul Sukerti. Oh. Kan ditanya perjumpaan antara putra-putri nika, pelawak, dayang, kan kénten ditanya lah tiang sama Gus Apelnya, "Nyén adané, Luh?" digituin. Tiang spontanitas saja tiang jawab, "Mongkek." Tiang jawab gitu aja. Tanpa ada, tadinya ndak berpikir, sebelumnya masih di belakang panggung tidak ada rencana untuk nama itu. Nah, mungkin tiang ini, mungkin nika udah dari sananya, kénten. Kepica nama itu, kénten. Langsung begitu saja. Langsung di atas panggung, ndak ada rencana, kénten. Nika di panggung langsung ngomong. Langsung di panggung, kan ditanya di panggung. Pada saat kita pentas itu, perkenalan putra-putri, ya, pelawak, dayang, kan. "Nyén adané, Luh?" digituin lah sama Komang Apelnya. Tiang sampai dengan maju lewatin putri, Mongkek gitu. Oh. Ya, seketika aja. Nika waktu penampilan nika Ibu sampun menikah? Ampun. Sampun menikah. Ampun, nggih. Langsung jak Mongkek gitu. Nggih. Padahal dari dulu-dulu ndak pernah. Ndak pernah. Dulu kan sebelumnya nika dayang nika pasti kalau satu ya Sekar, kalau dua Sekar Sari nika wénten ampun nama dayang. Nah, ketika nama Mongkek nika pentasnya di mana nika, Bu? Di lepat tiang. Di mana itu? Oh, nggak di Ardha Candra? Ndak, ndak, ndak. Oh, iya, iya. Karena Sukerti kan memang dari desa-desa, dumun nggih narinya. Lalu akhirnya di Art Center. Art Center kan pada saat PKB, baru nari di sana. Nah, iya, iya, iya. Ibu gimana sih perasaannya, Bu, ketika menari nika dikenal sama orang? Menyangka nggak? Dan Ibu kan fokusnya memang di dayang, nggih. Nggih. Nggih, jadi banyak putri yang sudah, sampai tiang juga sempat wawancara sama yang meranin Sukerti, Bu Dewa Ayunya juga bilang beliau memang Ibu katanya yang pertama kali ngasih tahu apa dan lain sebagainya. Karena dia kan jadi drama di sini lah, dihubung sama bapak. Terus ajak ragané ke drama gedé, kan. Akhirnya, "Aduh, tiang sing bisa, sing bisa ngorang apa, nyén apa kalau orang nggak ati." Ayo bareng-bareng nika kénten. Iya, sudah. Nah, tapi misalnya, Bu, kalau dialog drama nika kan, ya kalau tiang sendiri makin nonton atau mendengarkan untuk memerankan saja sulit. Nggih. Ibu nika wénten latihan atau gimana sebelumnya? Ten, ten. Ndak ada latihan, kita cuma dikasih teks aja, kita baca. Nggih. Nika spontanitas sami. Semua spontanitas yang kan kita udah sama-sama, ya, sama-sama bisa, sama-sama tahu lah di bidang nika kan, kénten sama-sama udah pengalaman, kénten. Jadinya biar tidak menyimpang, misalnya nak metakon kangin, raga, "Kal kija to, Luh?" Raga idep deh kénten. Kan tiang kal kema kan, nika wajar, misalnya, "Kal kija to kal ngangin to?" Sing cang kal ngaung, kénten pindah, nah, nika. Biar nggak jawaban yang pertanyaan ke utara, kita jawab ke selatan, kénten. Biar nyambung lah, kénten. Ibu kan hampir tiang lihat juga di beberapa cuplikan di YouTube nika, di Drama Gong. Tidak hanya paketannya sama satu putri aja. Nggih. Terkadang juga dengan putri yang satu, yang dua, dan yang lainnya. Nika gimana caranya, Bu, biar dapat chemistry-nya aja, rasanya nyambung gitu loh. Ada TikToknya berdua, kénten. Nika ampun, ya, memang mungkin udah, tapi teman-teman juga sudah pada punya taksu gitu misalnya. Paling kita ini ceritanya aja. Apa nggak pernah canggung, kénten, Bu? Ndak, ndak. Modelnya apa, mengalir, mengalir ya, begitu saja. Gitu saja. Termasuk Ibu ini kan terkadang juga membuat, apa namanya, suatu lelucon ya di panggung ya. Nah, nika gimana? Spontanitas juga. Misalnya kayak putra putri ini kan roman. Di belakang ke udah, oh, ngaba kéné nih. Nyanan kadang-kadang kapar di bawah dilempar, kan berarti kaget putranya, dak jadi dia roman, gitu. Iya, iya. Ibu menyangka nggak akan dikenal sampai saat ini? Ndak, ndak pernah menyangka. Soalnya dumun tiang juga pencinta drama, waktu drama Kacang Dawa nika sampai kelemah-kelemah, ampun taler mabalih, karena memang juga seneng arja drama, karena seneng, kénten. Jadinya dia nonton, ndak nyangka lah sampai dengan tiang yang jadi begitu, kan, nggih, ndak karena nyangka. Mongkég, asal dija mongkég, mongkég sampai memang ini dah yang di, apa namanya, di YouTube niki. Tolong dong wawancara mongkég, bagaimana kehidupannya mangkin dan lain sebagainya. Niki semeton, kari sehat, bugar. Astungkara. Ibu kelahiran tahun berapa, Bu? Tahun 52, tiang. 52, berarti mangkin sampun 69 bulan Mei niki. Tanggal? Tanggal 25 Mei. 25 Mei, oh, patuh bulan jak tiang, Mei, Mei. Nah, Ibu bergabung di, napi wastané, grup Drama Gong nika yang pertama napi? Kerta Budaya. Nggih, malih. Ampun kénten DKD pernah, ampun kénten Bara Budaya, ampun kénten BBT, Sancaya. Orang bolak-balik nika, kadang-kadang kita pisah, nanti lagi kayak orang suami istri rujuk kembali, kénten. Ibu padahal dengan Bapak nika kan Bapak sebagai raja, Ibu sebagai dayangnya. Apa nggak merasa cemburu, Bu, di panggung nika? Oh, ten, kalau cemburu ten, karena kita sama-sama pemain. Nggih, nggih. Iya, iya. Kalau kita cemburu, nanti tiang kan dicemburuin juga. Tiang kan sering roman sama pelawak juga. Kita kan sudah pada tahu kan, ten lah. Nggih. Jadi, apa namanya, nyambung begitu, ngalir begitu saja ya. Nah, ada nggak judul Drama Gong yang paling berkesan menurut Ibu? Nah, nika ampun Sukerti nika. Itu yang paling ini. Yang paling berkesan dan sampai saat inilah nama Sukerti, Mongkég, nika kan karena nika. Berarti memang, nah, niki tiang nanya, Sukerti nika, Bu Déwa Ayu manten yang memerankan nika? Napi wénten? Nggih, ten, Déwa Ayu manten. Déwa Ayu manten. Déwa Ayu Rai nika, nggih. Nggih. Karena tiang sendiri manten, nggih. Karena, wih, berarti berapa tahun nika, Bu, kénten nih, melanglang buana dengan judul Sukerti nika? Ada lah, ada 5 tahunan ada nika. Nggih. 5 tahun? Suwé, nggih, suwé nika Sukerti nika. Tapi kan judul Sukerti nika, dramanya bukan judul itu aja yang kita perankan, kénten. Raga pindané ngigel di désa niki, kita udah dah tahu bahwa, oh, dini raga betaén ngelampang Sukerti. Oh, berarti kita sekarang ganti judul, kénten. Tapi tetap orang-orang ini Sukerti, nggih, tetap. Nggih, tapi orangnya tetap Sukerti. Gitu. Tapi kan nama putri itu lain-lain, iya, gitu. Iya, iya. Oke, oke, oke. Nah, Ibu, ada nggak pengalaman suka dukanya Ibu yang selama menjadi pemain Drama Gong yang tidak bisa terlupakan? Pengalaman jelék lah, pernah nggak? Jeléknya sih sedikit jeléknya. Oh, sedikit. Kebanyakan senangnya lah, kebanyakan senangnya, happy-nya, nih. Tapi ada pengalaman yang memang benar-benar jelék saja, ya, no? Kadang-kadang kan wénten penonton jahil, kénten bisa sampai dengan kénten, ya, tapi di kelangsah, kan dumun kan kelangsah, dimasuk-masuk lah tangannya, seluk-seluk kénten pindah nika, sampai bapak marah, kénten pernah. Nanti misalnya kalau nari nika, misalnya terlalu penonton tuh terlalu banyak, nanti tiang bisa dipeluk dah tiang sama bapak gitu. Gelut pun bawang tiang ya, soalnya dia melindungi gitu. Iya, iya. Kalau yang apa namanya, yang paling berkesan, yang seneng deh? Yang seneng, yang senengnya banyak. Kita dapat uang terutama. Dapat honor. Ada yang gini nih, waktu ini wénten yang nanya, "Berapa sih honor Drama Gong saat itu, Bu?" Saat nika kan belum kayak sekarang. Harga seni nika awalnya tiang pulang dari Lombok nika jadi drama cuman 2.500 honor tiang. 2.500. Nggih. Tapi zaman itu ngidang beli baas tuh, Bu. Nggih, sampun, sampun, nggih. Ya, semakin naik, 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 kénten, nggih. Nah, akhirnya Ibu memutuskan untuk niki berhenti, napi memang, apa adané nika, karena tidak ada job lagi? Satu, karena bapak ampun ten wénten. Kedua, ya mungkin karena job juga, kénten. Pernah sih tiang dicari sama Pétruk nika, tiang belum mau waktu nika juga masih kénten, tapi belum bisa melupakan bapak. Nanti tiang takut nanti di tempat nari tiang ingat sama bapak, kénten. Akhirnya tiang tidak mau, kénten. Cuman mau tahun 2015 nika manten reunian istilahnya, Relate Center. Nggih. Oh, berarti memang sewaktu bapak sudah tidak ada, Ibu memutuskan untuk memutuskan berhenti. Untuk berhenti. Nggih. Tapi wénten ten rasa kangen, Bu? Ya, kangen pasti ada, kangen mengenang yang dulu. Oh, biasanya raga kali jani berangkat ngigel, kali jani raga mara teka, kénten ada aja mengenang yang dulu-dulu pasti, gitu ya. Tapi Ibu merasakan juga bahwa napi adanya pementasan drama gong itu menurun, nggih? Menurun, nggih. Ya. Ya. Tidak seperti, nggih, tidak seperti dulu. Apalagi sekarang. Apalagi sekarang. Nggih, nggih. Apalagi tiang mangkin, Bu. Pandeminya. Sareng, sareng paling pandemi. Nggih. Ngoyong akhirnya payu mangkin. Kangyan dumun. Nggih. Nek kénten kan ada pasang surut, napi manten ada pasang surutnya, nggih. Niki bas surut sajan, Bu, uling pandemi ya, tapi kita tetap bersyukur aja masih ya bisa berkarya. Dikasih kesehatan utama. Nggih, iya, iya. Nggih, Ibu, terima kasih banyak niki atas waktunya, tiang ajak ngobrol-ngobrol kénten. Nggih, ten kenapi. Boleh deh, tiang seneng taler, nggih. Bisa berjumpa langsung ngobrol-ngobrol seperti ini. Boleh deh Ibu kasih pesan-pesan sama generasi mudanya biar tetap mencintai budaya kita, kesenian kita. Nggih, adik-adik sareng sami sané seneng menawi ring kesenian, terutama drama gong. Nggih, mangda adik-adik mangkin ngelanjutin perjuangan tiang yang sudah tua, mangkin biar ada ngelanjutin generasi dramanya biar nggak punah. Durusang. Oh, durusang. Aduh, ya, ya, Ibu, terima kasih banyak niki. Karena memang drama gong itu ya tiang sendiri pun mengakui wénten si PKB yang memang, apa namanya, melestarikan drama gong. Oke, terutama kan mangkin Singaraja yang banyak yang bangkit, yang muda-muda nika. Tapi belum ada yang bisa menggantikan ya, bisa dikatakan seperti Ibu Putri juga, Bu Déwa Ayu. Kalau tiang, maaf, kalau tiang bilang belum, nanti tiang dibilang GR nanti. Nah, karena memang kebanyakan yang sekarang kan karena penonton ya, yang penonton yang menilai. Kénten yang menilai. Kalau tiang sebagai pemain ten dados menilai ya. Yén ngalih drama né cara pidan, hampir tiang juga sudah sempat wawancara dengan Pak Puja untuk mencari drama yang seperti dulu nika. Ataupun yang hampir mirip nika memang belum saat ini ditemukan, kan gitu, belum muncul. Ya, sira uning nanti ke depannya wénten, ya, wénten, biar drama ini juga, drama gong ini juga tetap lestari kan, kénten, Bu, nggih. Iya, iya. Mungkin perlu juga kénten wénten ya kayak festival, kénten, biar ada generasi nika terpacu dia, kénten. Nggih, nggih, iya. Nggih, guys, semeton sareng sami, nikilah tiang bincang-bincang, ibunya masih sehat ya, Ibu Mongkeknya masih energik. Kalau diajak nari nanti kira-kira mau, Bu? Mau nggak diterima, udah tua? Mau, mau, banyak niki. Karena banyak yang katanya pengen lagi drama gong yang dulu-dulu yang ya masih ada, itu pengen diajak kolaborasi, kénten. Sira uning bisa kolaborasi, kénten, nggih. Iya, iya. Ragakan dialog kan, Ibu. Biar mengobati rasa kangennya. Dialog sama Sukerti dah. Boleh dikit. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Istri, napi té mahawinan Palungguh Cokor Déwa ngesengin minakadi sikian titiang, mangdané titiang pedek tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Déwa, mangdané antar antuk titiang pacang maridabdab pidaging pikayun Palungguh Cokor Déwa, durusang, durusang, nikin sikian titiang Ratu Dwagung. Yén tiang dadi putri nika, yén putri pertama kali nika, Bu, nggih. Seandainya saya yang seperti Bu Déwa Ayu niki, Déwa Ayu Rai. Orin Ibu ngomong seperti nika, bisa tiang kéné di panggung. Maplengak sing bisa nyawab. Luar biasa banget, natural banget. Ayo guys, yang bisa ataupun yang minat drama gong, kalian harus bisa, apa namanya itu, belajar, kénten, melihat-melihat video-video dari drama gong zaman dulunya. Kalau ada yang mau latihan sini, ketemu Ibu, dados, Bu? Dados. Méh ampun usap sampun. Tapi kalau sira uning ada yang mau datang mriki dados. Kanggiang, oh, kalau mau, yuk yang memerankan dayang-dayang sira uning dados mriki, welcome banget ibunya. Kénten nggih. Suksma Ibu nggih. Kirang langkung nunas ampura. Teman-teman, terima kasih banyak sudah nonton dan kalian jangan lupa tonton video ini sampai selesai karena tanpa dukungan kalian channel ini tidak akan berkembang. Tiang Kucita Dewi bersama Ibu Mongkek mengucapkan terima kasih dan sineb titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore, Bu. Salam hore. Dadah.